Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma Rabbana ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wahdini wahdina wa wafiqna ilal haqqi wa ila tariqim mustaqim bi barakati khatmil qur'anil azim wa bi hurmati habibika wa rasulikal karim wa'fu anna ya karim wa'fu anna ya rahim waghfir lana dhunubana bi fadlika wa judika karamika ya akramal akramin wa ya arhamar rahimin. Allahumma zayyinna bi zinati khatmil Qur'an wa akrimna bi karamati khatmil Qur'an wa syarrifna bi syarafati khatmil Qur'an wa albisna bi khil'ati khatmil Qur'an wa adkhilna al-jannata ma'al Qur'an wa afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah bi hurmati khatmil Qur'an warham jami'a ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi hurmati khatmil Qur'an. Allahumma ja'al Qur'ana fid dunya qarina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'a wa ala sirati nura wa ilal jannati rafiqa wa minan nari sitra wa hijaba wa ila khairati kulli dalila wa imamah bifadlika wa judika karamika ya akramal arhamar rahimin. Allahumma rzuqna bi kulli harfin minal Qur'ani khalawah bi kulli kalimatin karamah bi kulli ayatin sa'adah bi kulli suratin salamah bi kulli juz'in jazaa'ah. Allahumma ansur sultanana sultanal muslimin wa ansur wuzara'ahu wa bukalah ila yaumiddin waktu bisalamah afiyah alaina hujjat hujjat musafirin muqimin bi barrika wa bahrika min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa rumra ma talawnahu li ruhi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi ajma'in rahi jami' anbiya mursalin sholihin jami' awliya ulama fi jawa madur khususan konsulan sunan wali sama ajma'in awliya fil arab wal ajam usul khasah ila arwahi Sayyidina wa marabbi ruhina ki khamim jazuli wa usulihim wa furu imaman intasaba ilaihim wa iraqi abaina wa ummahatina wa jadadina masyaikhina masyaikhi masina jamil mu'minin mu'minat muslimin muslimat khususan khasah arwahi arusaini. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi anhum. Allahumma ij'al qubrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qubrahum khufratan min khufarin niran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadihi jannati. Ya Allah bi barakati khatmil Qur'an ya Allah barik lahumma fi nikahima barik lahumma fi auladihima barik lahumma fi auladihima barik lahumma fi dunya wa akhirah barakallahu fi ta'allumina wa ta'limina barakallahu fi tarjamita fi ma'hadina murattil Qur'an cantiku mantap waj'al talamizana ustadzatina minal ladzina sabaquna minal faizin minal alimin wa minal faizin wa minal marzuqin wa minal faizin fawzan azima bi rahmatika arhamar rahimin wa bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Rabbana hab lana min azwajina dzurriyyatina qurratan sahil umrona khasil maqasidana sahil umrona khasil maqasidana wa balighna ya Allah ya Rahman ya Rahim. Rabbana jama'an jama'ahum ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanatan wa
Barakallahumma barakallahumma wajamakumma fi khair. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu sayyidina Muhammadi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal du'ana bi Allah bi sirril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.